Tiac pa loeloes soko ma lowos, kowos na muhnahs in fahkwack. Srackna enenweyuck committee luhn church na Likulum ah, kuh lusr pacl uh, ao 10 tari. Committee luhn church, kom etuh muhta mongo, eltahl tifoki ahkolah ma orek uh. Mongo in Likulum ah fah nuhnak utyak. Arlac sahklah. Deacon, deaconess, lay ministers, katin lay ministers, katin deacon, tifoki, sahklah. Side se lah, na muhnahs sukal lay minister Rex ta. Is there a way we can keep this open, or there's no lock outside? No. There's nothing, no? Bench nuh kwewa ma luhn mwet nuh kwewa, kom kuh in usack sie lom an. Na muhnahs. It'll be better if we get a rock or something. atom ke sikucl inge. Enenweyuck kom na liye nuh ke ahkolah lom. Merry Christmas. Fine, fine, no, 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 no. Tuyak kahsrweyuc kuh. Kom kuh. Ke kom sa akihlen ke pacl se inge, pacl sang mwet nuh kwewa ma oasr sie nuh met, na kuht fahsr lalos sang oraclah sang se inge, kuloh ma luhlahp. Nice. Merry Christmas. Eltahl tiacna wi som. Eltahl tiacna wi, eltahl mama. Eltahl mama som na. Merry Christmas. Kuloh ke pahngon pastor lasr an, wi ini pastor, na muhnahs, kowos sukohsohk in tuhkuh muhta ke tepuh soko met inge. Pastor Elwell, Pastor William, Pastor Dawson. Yohk, kom tiac wi ma, arlac kahto ma se lal tuhlac.